Hello everyone. Aji bi khata video loi kena ahi ase. Apni khan nijor la Aadhaar toh kuntu wala phone number te link kuri kena ase, apni khan etu check kuribole mon jai koile apni khan etu video khata toh sabole pare. Etia moi Chrome browser te jai ase. Jai kena moi yate SSUB likhi ase. Nohoile apni khan My Aadhaar koina bi likhibole paribo. Yate My Aadhaar olai ase, My Aadhaar te click kuribo. Click kura piche te apni khan scroll down kuribo. Etu dashboard toh enia ahi jaise. Etu scroll down kuri kena yate check Aadhaar validity olai kena ase. Yate click kuribo. Click kurile apni nijor la Aadhaar number toh yate enter kuribo. Aro next te captcha toh fill kuribo. Aro next te proceed kuribo. Proceed kurile apni yate dikhi jabo, apni la Aadhaar toh kuntu wala phone number te link kuri kena ase koi kena. Toh moi etu khata video dekhai di ase, apni khan nijor la Aadhaar toh phone number te, kun la phone number te link kuri ase, apni khan etu sai kena janibo.